Pamiarsa, ring sajeroning nambakin pikobet ring désa dinas miwah désa adat, para perbekel miwah bendésa adat ring Buléléng kaaptiang mangdané yatna-yatna medalang utawi ngaryanin awig-awig saking désa dinas wiadin désa adat. Indiké inucap kawedarang olih Anak Agung Ngurah Jayalantara pinaka Kasi B Asintel Kejati Bali ritatkala matemu sareng klian adat wiadin perbekel ring Buléléng galahé lintang. Makudang-kudang awig-awig sané kamedalang saking désa adat sering pisan ngunggahang nilai wajib minimal antuk wilangan sané kaaturang olih tamu utawi pendatang rumasuk pungutan majeng pedagang. Jayalantara nureksain kawéntenan awig-awig sané marupa pungutan mangdané nénten ngunggahang nominal rupiah nanging marupa punia utawi sukarela. Indiké inucap anutin saking filosofi désa adat ring pamargi parikrama adat agama Hindu sané nénten lempas saking yadnya, napi malih désa adat rauhé mangkin sampun molihang anggaran saking pemerintah. Hati-hati bermain di ranah dudukan. Jangan sampai niat baik yang kita inginkan justru suatu hal yang melanggar dengan hukum. Seperti itu. Karena selama ini kan memang banyak permasalahan terkait dengan dudukan dan sebagainya. Karena keberlakuan hukum adat itu kadang-kadang tidak semua orang paham mengikatnya kepada siapa. Nah, kadang-kadang terjadi overlapping, seakan-akan hukum adat yang dibuat atau awig yang dibuat itu berlaku untuk semua orang. Tidak bisa seperti itu juga. Dané nugesang majeng désa dinas wiadin désa adat mangdané sida anutin uger-uger sané munggah ring undang-undang ring sajeroning ngamargiang awig-awig adat ring wewidangan soang-soang. Dané ngwedarang yéning pemerintah daerah miwah Kejati Bali patut nureksain tur ngemit kawéntenan désa. Pét pradé kapanggih pamurugan utawi kaiwangan hukum majanten penampén sané patut kamargiang inggih punika antuk sinarengan mecikang kasumekenan sinamian sareng perbekel. Punika mawinan dané ngaptiang désa adat miwah désa dinas sida wicaksana ring sajeroning medalang awig-awig ring wewidangan soang-soang. Dané maosang pamargin penerangan hukum puniki wantah matetujon antuk natasang turmaning lebang hukum sapisanan nambakin pamargin sané kaon utawi nglawan hukum sané kapanggih ring wewidangan désa dinas saha désa adat. Yasri Yuli, Bali TV.